Alou nimei nunc tei ni kumna arrange sw si nuh the. Delegates nunc kapaeng hei bammei nai tha, zialouna kalung khou gualou pu tho. Mi hei, aram Chaengdai kailuangc khou guangloumei lungc khou, sai aram Chaengdaimei nunc rui na, ram khat sini, swlou kha mak khe, talou kha mak khe, nangniw lun gaymei guang a lialou the, nangniw tuang kheiliak gaymei tei guang a, aram Chaengdaimei khang lesson gaymei, para gaymei kumna guang a nchamlou the. Nangniw tuang latkaeng gay gaymei ni kumna guang salou the. Nangniw tuang kheiliak gaymei heikum tuang, nangniw khou rui mpeyna lesson sw nuhmei tei, aram Chaengdai khou kumna guang a lialou the, tiilou the. Kummei tiki aram Chaengdaimei thu ram khatna sini, nangniw guangmei nunc khang, tiilou khang mak khe tiki, nangniw puat katina sini kumna tina katuaklou khang, swlou ni the twmei tei kumna thau dingmei tuang the, saimei tuang puat hei, aram Chaengdai khou rui patmei tuang puat the, mi hei, aniu rui sana na mei kumlo, aram thu kumlo tu e, aram Chaengdaimei thu, meic ram thu kumla twna ni kum sa e, aram thu kumlo tu e. O, wa tini, aram thu, mi tuang kumlo hei, nangniw kai thangc, phungc tang nimei ni phungc tang tho, kiam kayna luisin nimei ni kumna luisin tho, kumna luisin tang da puni kumna kage na the demand sw da tho, thu nungc tang makmei hu khou, arrange lou ni, dam salou nimei tuang the, sai aram khou paymei tuang puat thu hei, nangniw ni tu taw lana, saimei tuang kumlo rui thay bammei kumna, sai aniu chabun thauna gaymei, RNBA tuang chabun nunc ni, nangniw kathai nthai gaymei tuang, bumaengh tuang panty khou ni, mbaanv tuang lulung khou ni, kathai gayna nthaymei chabun nunc sw bam kandi tho twmei tei, mi tuang kumla thay rui na nangniw khou kumna present swloumei tuang the. Kumna, aram khou mi tuang thay hei, kumna thay gay cham nga ni bam e, farm hei, gay si nga ni nai bam e, church tuang farm ni nai ki, church tuang farm hei nzimei tuang. Kum thana nangniw tu taumei guay rui na, aram Chaengdai hei, kumla hei gayna bam kandi tho twna nangniw ni kumna huayneylou pu tho twmei tei, mi tuang latkaeng na kumna salou nimei tuang the. Nangniw tuang tingtang tha, lou guang ngam tha. Twna nunc tei tho. Hui tei baihmei khat nai puni. Lungsimei khou tiilou ta ti. Reyna aniu tuang speaker khang kumna tiilou e tw thei, volunteers nunc tei na, mathang, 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 rammei nunc thu tii tu nuh khe. Lun thei ni the. Tiilou tei hem puni rammei ne. Hei ti section nunc tu tuang the. Lun tei zauc suimei lana, kumna tiilou ni the, aram Chaengdaimei khang tu. La bammei na swn na tu. Swn na tu, pai na khat tin the. Ni tuang speaker khang, Miss Lungsimei nang kumna hand over swlou rey pu tei khang kumna tithay pu tuang the. Speaker khang reyna kumna tiilou tho. Kaneimei khou RNBA Youth Executive nunc khang tiilou ni rey nina the. Hei tangna khou kumna delegates nunc khang kumna tiilou tho.